Me asume siis täna Evangeeliumi kristlaste Soigu koguduses. Hetkel on koguduses kuskil 18 liiget. Koha peal on inimesi, nii ütleme, 10 ringis üle ja nad sõidavad siis ümber kaudsetest kodudest siia kohale. Ja kirik ehitati siis 1939. aastal ja ehitus lõpetati 1942. aastal. Et sõja aastatel siis sai see ehitus püsti pandud siin kohalike jõuga, käsitsi tehtud tellistest. Siin arhitektuuri eripäraks on võib-olla just see, et maa kohas selline väga kaunis hoone, kõrge. Algul, kui Märt Merivälja selle lahenduse välja pakkus, siis kohalikud lootsid selle madalama ehitada, et liiga suur maa inimese jaoks, aga arhitekti sõnum jäi peale ja tehti ta sellisel kujul, nagu ta näha on, niisuguste kaunite ümmarguste akendega ülevalt, millel on ristid sees. See, mis nii välisfasaadi praegu puudutab nende viinamarjadega, see on lihtsalt niisugune asjade loomulik tulem, et keegi nii ei planeerinud, aga selliseks pilt siis väljast kujunes aastate jooksul. Evangeeliumi kristlaste koguduse eripära oli võib-olla see, et ta ühendas kõiki neid usklikke, kes siin 20. sajandi algul evangeeliumi kristlaste usuliikumises äratuse said. Seal oli palju erinevaid kogudusi ja selles mõttes või erinevaid kirikuid, kust liikmed siis selle liikumisega ühinesid ja selles mõttes ta oli nagu niisugune väga oikumeelniline oma mõtte laadi poolest, et inimesi ei ristitud ümber, nii nagu baptistid seda tegid, et inimesed liitusid kogudusega ka nii luterlike kui teiste kirikute ristimise alusel ja püüti siis niisugust võimalikult sellist üksmeelset kristliku joont ajada, mis siis ei teeks haiget ühelegi teise kiriku erinevale mõtlemisele. Ja siin põhimõtteliselt ju Soigu koguduse liikmed olid ju nagu ajalooliselt luterlased, aga evangeeliumi kristlaste ärkamise käigus tulid nii-öelda, nagu meie ütleme, elavale usule. Siis tekis siin niisugune suurem vaimulik ärkamine ja siis otsustati ehitada palvemaja ja omaette kogudus moodustada. Et selle koguduse kõige huvitavam lugu on muidugi see, et ta valmis sõja aastatel, aga 1963. aastal pärast niisuguseid pikki ülesehitustöid pärast sõda võeti see kirik Nõukogude võimu poolt ära. Siia kõigepealt toodi sisse vili, nii nagu paljudesse teistesse kirikutesse, et see sai vilja aidaks. Siis see põrand vajus ära, ei kannatanud seda vilja välja, seda koormust. Ja siis ehitati siia korterid. Et siin inimesed elasid sees ja kui seda jälgida nüüd, kuidas see väljast taastatud on, siis need samad kohalikud mehed, kes selle palvemaja ehitasid, need ehitasid selle palvemaja ümber ka korter elamuseks. Ja sellisel viisil, et kui see kirik ükskord on võimalik tagasi uuesti saada, et siis oleks võimalikult väikeste taastamiskuludega võimalik seda taastada, et aknad olid siis natuke madalamaks võetud, rõdu
kõik säilis sellisel kujul, nagu see rõdu oli, sealt ülevalt see elamise ots ja kõik sellisel kujul see säilis. Et kui me 25 aastat hiljem selle palvema tagasi saime, siis üsna niisuguste väikeste jõupingutustega oli võimalik kogu see hoone üsna kiiresti korda teha, et kevadel alustasime sügisel juba septembris või augustis juba kolisime siia sisse ja sellisel kujul väikeste niisuguste iluparandustega on see pühakoda sisse nii siia jälle säilinud. Et miks on siis vaja eestlasele jumalat või inimesel üldse jumalat? Kõige niisugusem põhimõttelisem vastus on see, et kuna me oleme jumala looming, siis me vajame kokkupuudet oma loojaga. Nüüd kõik need mõtteviisid, et eestlane on väga niisugune paganlik rahvas, siis on raske seda uskuda, et kui ta ei usu jumalat, siis ta usub midagi muud. Aga küsimus on nüüd selles, et mis on meie jaoks oluline, et kas uskuda midagi, mis tervendab meie hinge või uskuda millessegi, mis laostab meie hinge ja elu. Ja selles mõttes minu sõnum on alati nagu inimestel olnud selline, et mida ma ka Kaitseliidu vaimulikuna kõigile nagu meelde tuletan, et looda issanda peale ja tee head. Et selles on nagu see elu tuleviku võti ja elu omal maal ei ole ustav. Et siin peitub teine võti, et me vajame kodu, me vajame meelekindlust, ja me vajame niisugust ustavust, mis annab meile nagu selle elu sisu, elu aluse, et me ei valguks nagu oma eluga laiali ja et me ei kaoks oma vaimulikus mõtteviisis ja vaimuliku sihi poolest nagu olematusse, vaid fokuseeriksime oma eluviisi Jumala sõnale, mis on kahtlematult inimese jaoks parim, et elus püsida, ellu jääda ja teistel inimestel head teha ja ise sellest elust nagu rõõmu tunda. Väidetavalt siis üks huvitav lugu on selle palvemaja ristiga, mis siin üleval paistab, et nõukogude mõtteviisi sümboolika hulka nagu rist ei sobinud ja siis sooviti, et see rist rajutakse siit seinapäest maha. Aga tollased inimesed ütlevad, et ei olnud kedagi, kes oleks söandanud seda risti maha raiuda ja niisi kristliku sümboolika tävitada ja nii jäi see rissi ja läbi erinevate aegade ja erinevate kasutuste, mida see palvemaja siis oma päevades nägi ja ehib seda koda tänase päevani.